Билдәле композитор, мәгариф алдынгыһы якташыбыз Юлай Хаким улы Моратов истәлегенә багышланган композиторлар арасындагы асык конкурс Сибай калаһында бына инде икенчегә үтә. Быел ул бөтә республиканың һәм күрше өлкәләрдән 28 иҗатчыны бер урынга яйды. Сибайда туып үҫеп, Ишембай калаһында иҗат итүсе Ильяс Кинъяғоловты күптәр популяр эстрада йырсыһы буларак белә. Әмма уның бында инде 10 елдан ашу йырҙар яҙыуын һәм шул әҫәрҙәр менән сәхнәгә сығыу сәнғәт һөйөүселәренең башына ла инеп сыҡмай. Ошо конкурста ни өсөн мин үҙемде һынап ҡарай булдым, сөнки үҙем 10 йылға яҡын уже йырҙар ижад иттем. Һуңғы ижад иткән йырым ул Салауат Фатхетдиновҡа һатылған булды. Тәҙрәңдә уттар балҡый тигән йыр. Һәм үҙемде ошондай Юлай Моратов исемдәге конкурсында үҙемде һынап ҡарарға булдым. Бик матур конкурс, автор башҡарыусылар да күп. Юлай Моратов исемендәге асык композиторҙар конкурсы Сибай ҡалаһы хакимиәте тарафынан булдырылған һәм даими үткәрелгән саралар исемлегенә индерелгән. 2 йылға бер тапҡыр ойоштырылған ижади бәйгенең Юлай Моратов исемен йөрөтөүе бер дә осраҡлы түгел. Юлай Хаким улы республиканың мәҙәни тормошонда спектаклдәргә 200-ләп йыр ижад итеүсе, автор булараҡ билдәле. Уның әҫәрҙәрен башҡорт эстрадаһының күренекле йырсылары башҡара. Яҡташыбыҙ оҙаҡ йылдар Сибай педагогия колледжында студенттарҙы музыка серҙәренә төшөндөрә, өлгөлө ғаиләһендә 10 балаһын да музыкаль йүнәлештә уҡыта. Мәртәбәле конкурстың ҡәҙерле кешеләренең иҫтәлегенә арналыуы бигерәк тә уның яҡындары өсөн ҙур әһәмиәткә эйә. Был конкурсты ойоштороуҙа, әлбиттә, беҙ атайҙың балалары бик ныҡ теләнек, һәм атайымдың ижадташ дуҫтары беҙгә был һорауда бик ныҡ ярҙам иттеләр. Ильяс ағай, Әмин Яхметович, Гөлназ Вакиловна, Аҡназарова бик зур булышлыҡ иттеләр, уларға бик зур рәхмәт. Беренсенән, беҙҙең атайыбыҙҙың исеме юғалып ҡалмаһын, йәшәһен тигән уйҙар менән йәшәнек, һәм шулай уҡ тағы йәш, яңы, белмәгән композиторҙарҙы танытыр өсөн, аларҙың ижадын үҫтерер өсөн был конкурс бик яҡшы. Ижади конкурс билдәле йырсыларҙың һәм конкурс еңеүселәренең сығыштарынан торған гала-концерт менән тамамланды. Әйткәндәй, бәйгенең еңеүсеһе тип Өфө ҡалаһынан Фәрхәт Ишбирҙин табылды. Беренсе урынға Илнур Ғайнуллин сыҡһа, икенсе урында Зөһрә Кинъяғолова менән Вәғиҙ Сәбитов, өсөнсө урында Рәзинә Билалова менән Фәрхәт Ғәйнетдиновтар бүлеште. Илүзә Юнысбаева, Айгөл Хәмитова, Виктор Краснов. Яңылыҡтар хеҙмәте.